Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík me 2018, cónibar. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN or hóbor hoiyum, ziyanot mazé niki. Ap, ehón hóbor óibo de, ze pointor e hotá. Daily daily 5 minit ottú 12 minit ói zaile goi, bái ende ot no fade etalla, bec ói zagoi de etalla buli ore, ehón are minit lamba no gorim. Hom hom. Minit lamba, maincé buzíte muckil óde etalla, héddu lamba entezar no gore de, zetókkonot aiccé, hétókkonot 1 minit ekbar. 1 minitta hóbor, 2 minitta hóbor, 5 minitta hóbor. Ziyanottú Rohingyalla faida óit fare, ze honó uggwá báiye fúnile dilot lagibo, Mog añáralla ki goredde. Foila cúrut mazé Rengung Daingor zibá niki Wengri asé. Rengung Daingor Wengri zibá U Phyo Min Thein hoór híte ki hoódde yián ekká gorí ore fúniso. Rengung Daingor mazé U Phyo Min Thein hoódde, híte hoódde, Arkanot mazé ziín mamela óiye. Kiyólla ítara aijja mitin goijjé wa. Nobuta hotel hoódde, yíanor mazé mitin goijjé de, hotel yíanor mazé, Wengi Show, Rengung Daing Wengi Show, U Phyo Min Thein hoódde híte hotá Rohingyalla ba beci nuksan ó fán gorí hotá hoiyé de yían ónorare fúnaiyum de. Ki hoiyé de íte endilla zoruri hotá. Hítar duniyair lou mozin añárattú beci mukótti aiyé de endilla, zetókkonot zendilla hotá aiyé endilla añára naki hoói félai hoó zani, lekin hotá yíanoré zodi doromoré goríyoré, fagaiyóre, baáñtara ó fán goríyoré zodi ehór hoóiyoré zodi nizam mari táile behétor beci. Bec hotát mazé golot de tala, hotá morhá goríyoré ehór hoónnan behétor beci, zibá niki aijja U Phyo Min Thein hoódde híte, Rengung Daing Wengi Show, Rengung Daingor Wengri íte. Híte aijja hotá ziyán hoiyé, híyan Rohingyalla buliyóre beci bura. Jeneral hoódde, Jeneral Tamakar íte de asé, íbar bosór furaiyé de hétalla mitin íba goijjé enkor, hítara, mitin íba bosór furante, ek bosóri mitin goijjé de eçé, Rohingyar babotte hotá yían ítara ainné. Tis yíanor mazé, duniyai olattú hoódde yían gom nola niki? Bormar hókumote, ARSA hoódde hóraf maincé, Rohingya thaimot zibá asé, íte keéngorí hoibó né? Kiyólla añár gunolla añáttu izzot de. Mog mare de. Híba añálla dos, jigri dos. Bormar hókumotoré mare de íba, añár behétor dos. Ze maribá maro, híba añár dos. Bormar hókumotoré ze nuksan goríba, íte añár dos. Uite uite forok nai, ze nuksan gorí faro, íte añár dos de. Behétor. Tóile hoódde, ARSA hoódde komiti íbaye, mane, 30cán zagar mazé ekkuare hámela goijjé de, yían duniyai olattú kiyál nai niki hotá yían hoór. 30cán zagat bóle, 30cúa gáñthir mazé hoódde ekkuare hámela goijjíle duniyai olattú kiyál nai niki. Toi aró ekkán duniyai olaré hotá hoiyé, waki íte Rengung Daingor Wengi hoódde íte waki fonná ola, waki fonná ola óile hotá beci bura. Hom hotá bura, asór ó fán gorí hoónnan beci munaseb. Hom hotá maáni beci asór ó fán gorí óre hoón, yían munaseb. Te hoódde duniyai olattí, Hindure de asé bunda bunda dofon gorai félaiyé, mari félaiyé de Hindu borguare. Toi, hítarare yían de asé Bormar hókumote pothók gorí nelaiyé de. Hindure bunda bunda dofon gorai félaiyé de yían Bormar hókumote pothók gorí nelaiyé de hotá yíanoré. Duniyai olattú gom nola niki? Duniyai olattú honó eén hoilé gom laibó niya, zibá niki hoódde musolmanoré mari dofon gorai de nelaiyé de, eén hoilé honó gom laibó né? Ítattu, íte uggwá hotá eén hoó. Hoódde musolman Hindure mari mari bunda bunda dofon goraiyé de, hoódde Hindu gañtottú nelaiyé de. 30cán gáñthir mazé, Bormar 30cán gáñthir mazé de asé hámela goijjé de, ARSA hóraf maincé. Toi iín duniyai olaye hoói fari baade yó insáforé nisor mikká eriyóre. Insáforé nisor mikká eriyóre. Duniyai olaye barbar saf didi, barbar saf didi. Insáforé hoódde nisor mikká eri. Toi barbar saf dedde keén hoódde, hoódde duniyai olattú yían hoilé gom laibó né honó yían, musolmanoré mariyóre gañri félaiyé de, musolmanoré gañri félaiyé de, toi musolmanoré de asé gaijjé de yían pothók goijjé de, yían hoilé gom laibó né. Lekin waki ói, begairote hoói no fare de musolmanoré gaijjé de yían nelaiyé de, sabutor sáñte, Hindur gán sabut nai. U Phyo Min Thein hoódde íte hoói no fare de, híte Hindur gán sabut nai tattí. Lekin musolmanor gán sabut asé. Híte hoóñikka hoitó saiyóre hoóñikka hoiyé, yián tuáñrattú añçiya gorá foribó. Mani duniyai olattí yián honó, yián gom no lagedde né Bormar hókumote tuaiyóre nelaiyé de honnán, Hóde Hindure bunda bunda gañri mariyóre gañri félaiye de yián. Duniyai lattí yián hoilé gom laibo bolla, hóde Musolmanore bunda bunda gañri félaiye de, ín nelaiye de yián hoilé gom laibo bolla, en horwa. Ikká báñgiyóre hoilé, roiló hotá yián. Ab yar baade abbar zaiyóre hóde, ARSA hóde íba 30 cán gáñthir mazé ekkuare hámela goijjé de, yián hóde duniyai olaye zane de. Yar baade udda zettór mazé duniyai olaye hóde ARSA r uzu, hóraf maincór uzu bút der. Guñça kabbaye bole, guñça duniyaiye, kabba hóde duniyaiye de asé hóraf maincór uzu bút der. Toi hítara, íte hóde, añárattu rote bole abbar hone duniyai loi mukabela gora foribó ni? Duniyai olaye ARSA hóde íba hóraf manúic en hoór, ítara Bormar hókumote hóde ítara Hindure gañri félaiye en hoór, lekin Hindure gaijjé de yián sabut nai, Musolmanore gaijjé de yián Bormar hókumote sabut asé, ó Pio Mio Singa. Kec, yar baade zaiyóre, hóde duniyai, íte bole duniyai olare hóde óite fare, bútore point asé, hóde duniyai olar loi añárattú hono rote bole giya mukabela gora foribó ni? Yián onora acá gorí buzí faror. Duniyai thiya loiyóre rote bole mukabela goittó hóde. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi.